Haibe o le motho wa biri, ha o le motho wa brandy, ha o le motho wa snofono, ha o le motho wa di-cider, mme di o taha. Ha o le motho wa rwaza, mme e o taha. O le motho wa mbamba, wa spaqama le masenke, wa nkgono mpepe o nkise hae. O le motho ya nwang ntshutwiseng ka kirivai, molalaka wa potoloa. Tseba hore ba tlo o kwalla. Ba bona re matsatsing ana a Christmas. Ba bang jwala e tlabe ka ba qala ho bo bona. E le Christmas tjena motho tla ka qala ho bona jwala o tla ba nwa e le clever location mono, e le clever ya di clever, a etsa bo clever bona bo makatsang, a etsa bo clever bona bo tenang, a be etsiswa ke jwala. Ba bang ba tlabe ba tshwere dithunya, ba thunyetsa hodimo, ba bang makeishene a rona ba tlabe ba matha ka dithipa. Nna ke tsebe re ntho e etswa keng mo re phelang teng tjhaba se setso, mo batho ba tlabe ba thunyetsa hodimo. Dithunya a se ntho a rona, dithunya di tswa hole kwana di tlile le ba basweu mona. Ba tlabe ba thunya, ba thunyetsa hodimo, ba bang ba tlabe ba matha ka dithipa makeisheneng, ntho di tsamaya ka dikgopo ka matsatsi ana Christmas. Hobane ntho tse jwalo di etsala makeisheneng ka nako ena ha ke tsebe, di mpe. Ha di a tlameha ho etsala, di mpe, re di tshwela ka mathe. Taba ena ke kwala ka kotsi yane ya lori e ileng a etsala Jozeni KwaZulu Natal. Mo teng ileng a tshwarwa ntate le modimo 43, mme ditlaleho le dipelaelo tsa re kotsi ene mpe ya kana motho ena ona kganna lori a tauwe. Hona teng mono batho ba robong ba ile ba hlokahala, ba 32 ba tswa kotsi tse mpe tse nyarosang maikutlo. Monnenwa e leng Sipho wa Hantuli ka kgwedi ya June ha ka nka beili o la ka nnete wa tloela, mme le magistrata le ena ka labobedi o mo hanetse ka beili. Mme o ka kgwedi eo ya June o na kganna trucka, ha taba kotsing ena e neng e ama dibese tse 2, minibus mmoho le baki le Toyota Condo. Re leboha ha ba mo hanetse ka beili hoba ba re ona kganna a tauwe monghadi Sipho wa Hantuli. Ona hlaile mane umbombo Magistrate Court, magistrata o mo hanetse ka beili. Ha iske ya o hlahela le wena ngwana mme o kganna koloi no tauwe o etse kotsi ba o tshware ba tlo hanela ka beili. Mohlala wa pele kuona wa monnenwa ke qeta ho fa ona ntloele he motho tla qeta ho fa mohlala hoba ntho tsena ke dula ke na le tsona ka nako tsohle. Ha qeta ho fa mohlala ona ke khola hore mo o leng teng, haibe o le motho wa biri, ha o le motho wa brandy, ha o le motho wa snofono, ha o le motho wa di-cider, mme di o taha. Ha o le motho wa rwaza, mme e o taha. O le motho wa mbamba, wa spaqama le masenke, wa nkgono mpepe o nkise hae. O le motho ya nwang ntshutwiseng ka kirivai, molalaka wa potoloa. Tseba hore ba tlo o kwalla. Ka ra koloi eo ba tlo o kwalla. Mme o ka etsala hore he ba o hanele ka beili. Itlhokomele.